ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ. ꯉꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕꯤꯔꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯁꯣꯜꯃꯦꯠ 9ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ. ꯅꯝꯐꯨꯗ ꯌꯣꯠꯂꯤꯡ ꯄꯣꯔꯣ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯕꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯅꯤ. ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗꯦ. ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕꯗ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯁꯨꯛꯂꯞ ꯇꯧꯕ ꯅꯣꯛꯄ ꯍꯩꯇꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ. ꯃꯣꯆꯥ ꯑꯔꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯄꯤꯛꯅꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯁꯤꯗꯅ. ꯑꯔꯅꯥꯞꯅ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯤꯇꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯎꯠꯂꯨꯗꯅ ꯅꯪꯕꯣ. ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎꯁꯅꯧꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯕꯤꯠ ꯑꯣꯏꯅ. ꯃꯣꯆꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯍꯔꯥꯎꯁꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯄꯥꯝꯖꯔꯦꯅ ꯍꯧꯗꯣꯡꯅ ꯎꯆꯤ ꯂꯥꯛꯄꯒꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯁꯅꯕꯅꯣ? ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯤ. ꯍꯧꯔꯛꯑꯕ ꯑꯃꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯉꯥꯡꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯊꯧꯉꯝꯁꯨ ꯃꯔꯝꯁꯨ ꯍꯪꯉꯣꯏ. ꯍꯪꯂꯨꯔꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ. ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯅꯨ. ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯨꯛꯄ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯟꯊꯕ꯭ꯔꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯑꯔꯅꯥꯞꯅ ꯅꯣꯏ ꯉꯥꯡꯍꯧꯔꯣ. ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈꯤ. ꯃꯣꯆꯥꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯃꯤ? ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯝꯗꯕꯅꯤ. ꯀꯨꯊꯤ ꯐꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ. ꯊꯧꯉꯝ ꯑꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯕ? ꯀꯨꯊꯤꯗꯒ ꯆꯍꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯆꯥꯛꯄꯤ ꯍꯧꯕ꯭ꯔꯅ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯅꯥꯕ ꯏꯕꯣ ꯅꯪ ꯑꯃꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ. ꯁꯤꯌꯥ ꯑꯩ ꯑꯥꯔꯀꯦ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯀꯨꯝ ꯇꯧꯗꯦ. ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯤ. ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯤꯁꯥꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤ. ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯆꯠꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯣꯡꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯠꯇꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯅꯨꯡ ꯀꯟꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯕ ꯋꯥꯅ ꯃꯒꯨꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯑꯔꯣꯠꯄꯅꯣ? ꯀꯅꯥ ꯈꯪꯍꯟꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯄꯨꯟꯕ ꯃꯨꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯇꯝꯊꯣꯛꯇꯦ ꯀꯅꯥꯗ. ꯃꯗꯣꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯖꯩ, ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯂꯧꯖꯩ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯆꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ. ꯁꯅꯥ. ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯔꯤꯅꯣ ꯏꯆꯥꯕꯣ? ꯃꯤꯊꯥꯏ. ꯑꯔꯅꯥꯞ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ. ꯉꯔꯥꯡ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯃꯥꯁꯤꯗꯨꯔꯣ? ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯅꯤꯅꯤꯁꯤ ꯀꯧ. ꯕꯣꯛꯁꯤꯅꯁꯨ ꯅꯦꯁꯤꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯌꯦ. ꯌꯥꯗꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯌꯥꯗꯦ. ꯅꯤꯅꯤꯁꯤ ꯀꯧ. ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯃꯉꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ. ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯤ. ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯊꯟꯇꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ. ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯗꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ. ꯃꯥꯅꯤꯀꯣ? ꯁꯅꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯀꯤꯖꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯌꯥꯏ. ꯂꯩꯃꯅ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯁꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ? ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯀꯧꯗꯧꯅꯤ. ꯂꯩꯃꯅ ꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯑꯔꯅꯥꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯄꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯊꯣꯏꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤ. ꯃꯥꯅꯤ, ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯏꯁꯨꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯗꯕ ꯐꯩ. ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯂꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯣꯏ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯗꯤ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ. ꯇꯁꯦꯡꯂꯕ ꯄꯥꯈꯪ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ. ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯍꯪꯕ ꯉꯝꯍꯟꯗꯦ ꯅꯪꯅ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅꯔꯣꯏꯁꯦ. ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅꯤ. ꯆꯅꯨ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯎꯕꯗ ꯊꯩ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ. ꯆꯅꯨꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯖꯗꯦ.
Victor. Ipal, kuthi kari numite yengdoino? Jitena. Hanchit ase numit fai. Side hekta tawrase hainakibani. Nachangidi mabung ama leibasu nate. Nakhoinane mabung sakna nachangi thawdoksimadi honabigadabani ko. Victor na amu. Aikhoi myam leirishidi Ipal. Ichangidi aikhoi na ngamba pangal puthokduna honaganiye. Janusu. Ipal, cha. Nabungdasu piyu. Janu, cha adu hoi mai haidana makhala thanamlaga changki. Victor, changki ba Janu bu yengduna nungaitana lehawi. Janu, Thoibi gi manakta tapna changlei. Thoibi na. Kaidore? Kaisum taude. Walo labo. Thoibi, ai da Victor uningdi. Mabu uba kudingi. Ai waye. Janu, tapna mapi tare. Thoibi su mapi tare. Thoibi na. Laise, yamna phatte ko. Ma na sinbi bangaktani. Lila mayamase. Ma yam phatte. Thamoi ke abasu asu otba. Ai hingning ba phawde Janu. Thoibi, nang Ipal gi minokase munge khangano. Nang wakhal khanthau ko. Aisu maicha khamli bani. Nungsiba khuding thungnagani haiba leite. Ibani gi nungsi panthungdi kathokpana oiba tabani. Janu, ai luhongning diye. Luhongba pamdiye. Ai luhongbigano. Nangna babada amukta haibiyo. Ai yam pandana punsi chupa hingjagege. Ai lachen badusu nakseloi. Ai naitom hingjage. Thoibi, kanano karino su khangdaba misak aduda ai karamna luhong haibano. Ai ngamloye Janu. Ai sumine thamoi pale. Ai bu phajan bigano. Lanchen ba nuksibi mabu urani khanna harauba maithong puduna khundi yaurakle. Khun changlamdai khunjinduda leiriba pukri achoba mapaduda gari adu khami. Aibu yumda hana changladrane. Changkhiuge. Thoibi khoigi manakta hana changi. Thoibi hoigi thongalda gari adu khamlare. Victor na tholakpaga mapa chanai. Victor na Lanchen babu kaurei. Lanchen ba. Da Victor, Thoibi hoida changlubra. Changlubani. Thoibi bu lehobra. Lerangani mungda. O, Janu su lehobra. Lehobani. Aise hekta changbadusu ikaigumna tawba. Victor, Lanchen bagi mataw aduda nungaitre. Lotpa yadaba wa oibana tapna hairei. Lanchen ba. How, da. Wa mahagi, thingat kanu ko. Kay bunu da. Thoibi do. Victor gi mataw aduda Lanchen ba pakhalap hairei. Thoibi ki doraba. Ha, da Victor, Thoibi ki dorage. Thoibi do. Na hanchele. Lanchen ba kanna nokhalai. Da Victor, pakat hambiga tawe. Pasu pakat piroi dabada. Lanchen ba, phagi natiye. Aseng bani. Aisu magi luhongbagi wa khanaba yaurubani. Thawbaldani. Da Victor, nanawbo angang machadawna iyambana amu laknabiri. Victor, upai leite. Phare, thajadrabadi Ipal lehobani. Changuru. Victor chatkre. Lanchen ba nok pahanjindri. Haujiksu nokli. Yamanaga fagi tawdrosibo. Thasi thajabiroi dabada. Aina aigi Thoibibu thajabadi amakpa yaudi haibase. Moina khangdrine tawrise. Lanchen ba tapli tapli changlai. Sumangduda Jiten leirami. Lanchen ba na changlakpa ubada Jiten ngaplap tawi. Ipal. Lanchen ba, kai chalubano nangbo? Imung da leiriba nupi anidu Lanchen ba haikibaduda kaplamba adu chap chap leptuna amana amada yenglei. Thoibi fuk haugatuna chenthoki tawi. Janu na phai.
Kaidano, ngaiko. Lanchen ba kaukhibado, nang tahobra. Ha, baba na huzik kaukhibado, nang tahobra haibani. Tapthoko ba, thokse ba, aiga thokse haibani. Ipal di isa kaisu taude ko. Ipal naha oirida, isa kaisu taude. Ipal gyan tabadagi saksu fajathoe. Khangdre da Lanchen ba, hidak su thadokre. Adagidi handak se wakal su khara nungai ni he. Ipal kaigino. Ihe chummini nang di tarang phiroi. Nachan thoibido luhong dore ne. Lanchen ba mamit lak thore. Ha. Kai bo. Jite na mu makha tare. Nahan chele hangchit matam leplani. Thawbal dani. RK car showroom gine mapu dani. Ipal gi se aibu lakna biriro. Ihe Lanchen ba ahaloi rabi ipal na nangonda mu lakna khidrane. Lanchen ba phuk haugat ki. Thoibi. Hai, kaidawre Lanchen ba? Lanchen ba khumlakti, Thoibi bu kauba lepti. Janu ga Thoibi ga tapna thoklei. Lengjum da piktak tauba chuni amasu yali, Thoibi. Lanchen ba khongkap launa thangduna, Thoibi tamna changsilei. Thoibi kapna Janu gi marum da haifet laisili. Sida tholo, kaigi loni no. Ai wa hangese. Moina ne, ai bulak nariba. Ai gi Thoibi se luhong dore hariba. Moi se ai bulak nei ni ko. Natrane. Jiten su nungai banate. Mamai lai thok tu na khangze. Thoibi pakhum pi bagi mahut hiki kap lai. Haiba. Kaigi kap ni no. Kanana kari hari no. Ha. Ai lak lasidi. Ai ngonda hayu se. Kap kanu haraga. Se. To. Lanchen ba Thoibi gi mapi adu lamduna taithoki tawi. Thoibi Lanchen bagi makut adu fatkan thoi. Lanchen ba ngaklap munni yengi. Nang kaidawrage? Janu na oina khumlai. Lanchen ba nang chalo. Mi nu uraga fazadi. Nang chalo cho. Kaigino Janu? Noina aigi Thoibi bu kaphali se karigino. Aina nangonda natro. Mabu senabiyu hairambado. Nang leina Thoibi bu kaphale. Ai themge. Nang hando. Lanchen ba aina hairi se yaw. Hauji madugi matam henkre. Karibo. Luhong bagi matam lep na bangai rabi amabu. Nang ga naksina ba haibase. Oi thok tabani. Mina haibani. Nang maknadi ai bulak na gano Janu. Thoibi se ai gi nakta lao. Nang kapi kaigino. Thoibi makhol nikle kap patok na bohana bada awaba ma oirabani. Lanchen ba nang chatlo. Kaigino nang nasum kapli dubo. Lao ai gi nakta lao. Lanchen ba ai bu kari oyu haibano. Nang thajawo ai luhong dore. Lanchen ba chap lepre munni yengi Thoibi da mapi tapna sintharai. Lanchen bagi mataw aduda kap loigi ngamde. Jitena. Lanchen ba laibakna asum tho haina tamkibanani. Nupa macha haibasidi kappa hongnade. Se mi urabadi fajararoi. Nachan sisu nangbu urabadi waba helani. Lanchen ba wangangda Thoibi bu phaching thoi. Mathada chetna konsinki. Thoibi inthok na bohane adubu ngamdre. Jiten sauna Lanchen bada khupak na thai. Ai lerise kari oina ui. Usittaba torkanu. Nama na chanai khaibu upulgum khanbada mikup asidagi thado. Lanchen ba ngakna. Imai chana. Hangu nangi namada ai khoibu ai gi chanu pibu mana karamba mityengda yengi haibadu. Ipal nachadi tasengna kemta khangjadi. Ai budi lana lobigano. Thoibi ga aiga kaina hanbigano Ipal. Lanchen ba Jiten gi makhong konduna kaplai. Nang ai gi chanu pi ase chelure haibase khanglaba natra. Ipal mana
ꯆꯥꯃꯔꯛ ꯂꯤꯁꯤꯡꯂꯛ ꯆꯦꯜꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ. ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯕꯕꯥ ꯇꯣꯛꯑꯣ, ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯨꯒꯅꯨ. ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩꯗꯣ ꯅꯪ ꯎꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯅꯤ. ꯀꯨꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥ? ꯍꯞꯇꯥ ꯐꯥꯔꯦꯀꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ. ꯀꯨꯏꯔꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯦꯟꯅ ꯌꯦꯡꯒꯦꯀꯣ. ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤ ꯀꯣꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯗꯤ. ꯆꯦꯟꯁꯅꯨ, ꯆꯦꯜꯂꯨ. ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯗꯤꯌꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯥꯎꯗꯤꯌꯦ. ꯁꯨꯛꯁꯥꯎ ꯁꯥꯎꯕꯤꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ, ꯅꯪ ꯆꯠꯂꯣꯕ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯠꯁꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯒꯅꯤ. ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯈꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ. ꯆꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯈꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ, ꯈꯝꯕꯜꯕ, ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯈꯥꯝꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ. ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ. ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯁꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ. ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯕꯨ ꯈꯪꯏꯟ ꯏꯟꯊꯣꯛꯏ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯈꯤ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯉꯛꯅ ꯃꯄꯤ ꯏꯔꯥꯆꯦꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ. ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯊꯣꯏꯕꯤ. ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ? ꯍꯥ? ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯎꯠꯂꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯊꯝꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯣ. ꯃꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯡꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯝꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯤꯛꯅ ꯈꯣꯟ ꯀꯟꯇꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ. ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ? ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ? ꯖꯤꯇꯦꯟꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ. ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯏꯄꯜ, ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯦꯁꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ. ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯗꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ? ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪ ꯆꯣꯏꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣꯃ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯁꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯪꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯠꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ. ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯣꯟꯗꯣꯔꯦ. ꯅꯪꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯣꯕ. ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯂꯨꯅꯤ. ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯖꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯅ. ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ. ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯂꯤ, ꯋꯥꯔꯤ. ꯌꯦꯡꯍꯩꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯣꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗꯗꯤ. ꯃꯆꯤꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯂꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯅꯤ. ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ, ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯤ ꯃꯄꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ, ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯥꯏꯈꯣꯒꯦ? ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ. ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯊꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯄꯣꯛꯏ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏ? ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯣꯛꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯩꯁꯥ ꯍꯥꯞꯄꯤꯔꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯃꯤꯅꯣꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯐꯝꯗ? ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ, ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯁꯤ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯣꯝ ꯑꯅꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ, ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯋꯥꯁꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯑꯣ. ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ, ꯋꯥꯁꯛꯑꯣ. ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯍꯥꯏꯌꯨ. ꯁꯦ, ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯊꯣꯛꯏ. ꯆꯅꯨꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ.
ꯈꯪꯏ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯈꯤꯕꯅꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯑꯃ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯅ ꯑꯃ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯌꯥꯖꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯃꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯦꯡꯅꯒꯅꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯎꯑꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯛꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯣ ꯅꯇꯨꯅ ꯑꯃ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ ꯊꯥꯖꯧ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧꯑꯣ ꯖꯤꯇꯦꯟꯁꯨ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯏ ꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯦꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕꯅꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯏꯄꯜ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯠꯆꯈꯤꯒꯦ ꯖꯤꯇꯦꯟ ꯃꯆꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯉꯝꯗꯦ ꯋꯥꯁꯛꯄ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯈꯨꯔꯨ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯄꯦꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯟꯆꯦꯟꯕ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯂꯦ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯥꯝꯂꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯀꯤꯖꯕꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯔꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥꯃꯥꯒ ꯄꯥꯡꯈꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤꯅꯤ ꯁꯨꯅꯣꯇꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯁꯤꯅꯦ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤꯉꯩ ꯁꯨꯅꯣꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯥꯡꯒꯤꯅꯣ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯅ ꯅꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯆꯪꯉꯤꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤꯅꯦ ꯀꯔꯤꯅꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯨꯊꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯤꯡꯈꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯔꯨꯛ 3 ꯊꯣꯛꯄꯒꯤ 2 ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯚꯤꯛꯇꯔ ꯁꯨꯅꯣꯇꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯖꯂꯤꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯃꯄꯥ ꯅꯥꯔꯛꯄ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯁꯨꯅꯣꯇꯥꯗꯤ ꯁꯨꯛꯌꯥꯎꯕꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤꯅ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯣꯛꯂꯝ ꯍꯣ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤꯅꯦ ꯅꯊꯤꯕꯣꯡ ꯆꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯔꯩꯄꯥꯛꯇꯒꯤꯅꯦ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯗꯅ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯣꯏꯕ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯈꯤꯇꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯣꯔꯄꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯨꯔꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯅꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯤ ꯍꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯄꯥ ꯅꯆꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯦ ꯃꯤꯅ ꯐꯛꯂꯒ ꯊꯥꯡꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯥꯎꯗꯕ ꯐꯩ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯑꯄꯠꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕꯤꯔꯤꯅꯤ ꯀꯦꯠꯂꯦ ꯌꯣꯟꯅꯤꯡꯉꯒ ꯌꯣꯟꯖꯧ ꯌꯣꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯎꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯐꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯛꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯖꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ 이마기 야탕 히톡잖아봐 나짜다 빵글 야우디 이마 꼬톡꼬톡 나 ngang gian khara디 tarakli니 ha kari thuina tawja sarino hayeng mi lakani soi tawnaba sem saro sunota imungda fet lauraga changkri he sor punsi ase nungai ba haibado masi oira male hakchang di mangkini malem ima nangdi mang banai dana lehokini kalakpa oizaba pumba thadok patabani mikup kharagi punsini ipa ijagidi sembi khrabani mapu mana asumna yazage ai isana harau harauna awaba chaina khuding ai yazage numit afaba malepli tha sigi manungda hongba haini yanari ahal masen pukchel tine afafata macha khaina tane bizoi isena harau harau yabirakpase masidagi hena nungaiba amatta leitre zitena amu iba ibungo aigi chase kharadi pangjabani iba ibungona nacha sakna haita singda takpiyo leimana amu khairei mane mai rei sidi imaugidi imaugane thabakka tahonba yaba nateda onthokna pamu jakre imaugane ohan jaroi ko ai lembina amu inam sigi wahaida nachan gi thamoy se apen boise haima aibu imaugi manakta amukta change ne noibo
ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯅꯝꯁꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯃꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯂꯩꯃ ꯍꯩꯃ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯦꯗꯣꯁꯦ ꯏꯃꯧꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨꯀꯣ ꯏꯃꯧ ꯋꯥꯅꯤ ꯋꯥꯕꯒ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅꯅꯦ ꯏꯃꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥꯁꯤꯒ ꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯆꯅꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯃꯥꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯌꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯐꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯈꯪꯗ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯣꯆꯥ ꯀꯥꯔꯟ ꯀꯟꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯀ꯭ꯌꯨꯠ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯤꯛꯆꯔ ꯈꯔ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯦ ꯑꯔꯅꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯅꯕ ꯕꯣꯔꯒꯤ ꯀꯥꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯣꯆꯥ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡꯗ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯇꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯩꯐꯝꯒ ꯈꯪꯉꯣꯏꯗꯕ ꯅꯇꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯗꯣꯏꯗꯣ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯖꯔꯦ ꯑꯔꯅꯕ ꯃꯣꯆꯥꯗ ꯀꯤꯟꯅ ꯊꯤꯟꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯀꯣꯛꯆꯥꯛꯄꯣ ꯂꯪꯀꯥꯒꯤ ꯔꯥꯕꯣꯟ ꯃꯥꯟꯕꯧ ꯅꯈꯥꯡꯒ ꯀꯥꯏꯔꯦꯅꯦ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯆꯦꯡ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏꯁꯤꯗꯤꯕ ꯊꯧꯉꯝꯁꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯕꯁꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯣꯈꯥꯛ ꯌꯦꯠꯂꯤꯍꯦ ꯃꯣꯆꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯒ ꯆꯠꯄ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯗꯦꯠꯅꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯇꯧꯔꯨꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯟꯁ ꯂꯧꯔꯒ ꯊꯧꯉꯝ ꯍꯦ ꯁꯛ ꯅꯪꯗ ꯍꯥꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩꯄꯥ ꯃꯆꯤꯟꯁꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯣ ꯊꯧꯉꯝꯅ ꯃꯣꯆꯥ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯑꯦ ꯑꯝꯇ ꯅꯝꯃꯛꯑꯣ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯊꯣꯛꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯑꯩꯗ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯇꯥꯒꯦꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤ ꯁꯨꯛꯊꯣꯛꯀꯦ ꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯣꯆꯥ ꯊꯧꯉꯝꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯅꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯦꯟꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯐꯕ ꯈꯟꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯐꯠꯇ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯕꯤꯂꯥꯁꯤꯅꯤ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ इलिनाना अमु सोइद्रबनी मा इमा ना नंगुने पारा खरा ताकनी मुन्ना लौसिलु इमा करंबा लई मथांग चारकदौरे लौसिंग लेबी इमानी दना दुबुदिया ngасidi nangbu chatlaroidro चलरोय इसासे कया नुवाइते का मे हिंजिंगनो नसा सोलकनी होय खंगी मा तंजा अदुदा रामदोना नमा न चाबू करी वारी नोने बिलासिनी अमदी इलिना खंप्रे खंगी खंगदनगा तौरीदुना करीगिनोने बिलासिनी ना हलकपगा इरासी बिरिबा इहे ममा करीनोने बेमा चंगो चंगो ngayak potharuro hoima बिलासिनी ना मोय बाबा वखल दो खरसु फदोना खनबा तमु नचागे बानीने करिसु हाइना जदे ओंथोकपनिदा हुरानबगी मकोकता नापी पएदो हेक तौइदा करी प्रमाण पाथैनो दुबो याम थाजबिदब्रो ममा नथनते इरांग सागत कनुने अइबु नंगोंदा करी हंख्रगे बिलासिनी तुमिना लेख्रे रामदोन मागी नुपीदा ममित फैतक एंगलई नुमिदांगी मतमनी अतोन चाक थोंगली जितेन मचागी कादा मचादा वारी सारी इचाबु इपादा वारोब्रो थैबीना बाबा कईगी दुमाइना हारिनो नचाना वारोबा करिसु लेजदिए बाबाना हराउजबदुना अइगी अपेनबने इपासु खंगे थोइबी अदुबु इपाना पामदबा थबक्ति इचाना तौगनुको थैबी नोफेट तौना मपागी मनाता चंगसिली तौरोइना मरम यामना मोकपनेसे थाजद्रगे यिंगजवो थाजैदा इचाबु करिगी थाजरुदिनो तंजा अदुदा अतोन लाउदुना चंगलई मयाम चकपाउ लाए
Aton, kay insang no? Ina khunba imungdadi saugri chage fangloi. Aduna hojik pena pijahogena saugri thongliye. Saugri hekpa adum chelaktoine aidi. Saugri na changgumaine. Nangsu aisu. Aduna saugri di mirai bayade. Pakti yamna saugri yekpa chelakani gaina. Hekhaloi nangi se. Baba, luhong pau luhongri. Nacha nupa se. Mapuk ama tauraisi yengo. Chiche, ngangi he laima. Kai numino. Ai chak thiram lage. Laknaro ko. Lage. Jiten su. Lao. Ipa sune khut sengdoklam lage. Hoi baba. Mapagi mamangda harauba maithongna leitingbani. Thamoi nungdadi thamoi chakpa warina otlibani. Mikup khudingi. Lenchenba, nangi nungsibabudi ai puduna chatlage ko. Mathang mapok haibaduna leiramlabadi ai ina khunboina poklage. Nakhoi gumna ina khunba. Hakchang sidi migi oikiba yai. Adubu thamoi sidi Lenchenba, nangi damaktani. Nangi. Thamoi magi awabase ai mapal thokna uhankharoi. Isana yazadana mairi lakta lamlanba magi atombi mingthol laurage. Jiten. Aton, nachido amukta kaururone punna charase. Kaunagre he oiba. Luhongamdaisida katan chubra kainom taksulei. Ihe masidi tausi yengone. Laktribache chak na chak lambane injang na maron ma hawdobane. Ingkhradine yot pachang laro habani che. Nache da adugumba wado haiganu ne Aton. Chakhumdagi mapana cheirakpani. Aton machigi kada khong hek thangjinbaga nganglamba wa adu chap lepre. Mamit lakthorei kanna laurei. Baba,